E mea faufaʻa roa te parau o teie, ʻia maitaʻi anaʻe te tino, ʻōhie atoʻa ia i te piahi, i te haʻapiʻi i te mau haʻapiʻiraʻa. I Rimatara, tē tiʻaturi pāpū nei ʻoia i teie parau, i tanu ai te mau ʻorometua haʻapiʻi e te mau rave ʻohipa ʻāpiʻihia e te mau tamariʻi o te fare haʻapiʻiraʻa Tamahou, te rauota, te brocoli ānei, e te vai atu ā. Teʻoteʻoraʻa nā te tāvana e te mau metua. I muri aʻe atoʻa teie maʻi tōvī, i pūai e tātou i te parau ē, ʻa tanu tō māʻa, ʻa ʻamu tā ʻoe, faʻaitoito tātou i te ʻamu, ʻeiaha paʻi tātou i tītau faʻahou rāpae. E ʻohipa e tāna e rave, teie mea tā tātou i ʻite mai nei, tē vai nei te pota tinitō, tē vai ra te mau parau chou, tē vai ra te mau parau salade, tē vai atoʻa mau parau haricot, teie nei tātou e parau ē, teie haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa, tē vai ra tā ʻaiū māmā, ʻua oti te reira i te ravehia. E ʻere teie anaʻe te faʻaʻapu, tē vai atoʻa ra te faʻaʻapu, te tahi mataʻeinaʻa i ō mātou nei i ʻō i ʻAnapoto, tā rātou atoʻa te mau choux matie tā tātou parau ra, ʻua rarahi maitaʻi te reira, ʻua tano atoʻa te reira e ʻamu. E mau māʻa tanu nāturahia teie mau māʻa. I teie mahana, 50 rahiraʻa fare haʻapiʻiraʻa e faʻaʻohipa nei i teie huru raveraʻa, nō te tītau atoʻa hoʻi i te tahi perapaio i te pae o te faʻaʻapu, te ea, e te arutai māreva, tītau i te tahi tāpaʻo hanahana. E teie mau hotu tā ʻoe i ʻite mai roto i taua fare haʻapiʻiraʻa nei, mau hotu terā mea tanu nāturahia. Te auraʻa, ʻaita e produit chimique, ʻaita e engrais. Tōna auraʻa, mea tanu nātura noa. Tā te fenua e hōroʻa mai ra, e te reira atoʻa tā mātou e faʻaʻohipa ra i te mea. E teie māʻa, haʻamatahia ʻōna te tanu i ʻō nei, haʻahope mai rā roto i te ʻāua, mea roto i te mereti ia tā tātou mau tamariʻi e tāmā nei nā roto i te mau ʻāua fare haʻapiʻiraʻa. E terā tā mātou ʻōpuaraʻa i teie mahana. E te manaʻonaʻoraʻa rā nō teie mau tau i muri, ʻia faʻaea noa i ʻō, haere atu ā. Tōna auraʻa, e tanu ā, haere ā, ā? E riro te reira, tautururaʻa atoʻa hoʻi, mau tamariʻi e tāmā nei i te ʻāua fare haʻapiʻiraʻa. ʻUa riro te fenua nō Rimatara ei hiʻoraʻa nā vetahi mau ʻoire o te fenua nei. ʻUa amo atoʻa mai te pū CJA o taua fenua ra i tāna ʻōpuaraʻa tanuraʻa māʻa nō te haʻatāmaʻa i te mau piahi, ʻua roaʻa mai iāna i te tāpaʻo i te matahiti 2021 ra.